Tapi kena banjir kan udah berapa tahun yang lalu ya? Nggih, ya. 2 tahunan ya? 4 kayaknya, Boy. 4 tahun. 4 tahun dah. Soalnya banjir tuh rasanya 2021 lah, Bu. Ini tahun keempat, maksudnya 3 tahun lebih lah. Kan 22, 23, Iya. 24 nggih. Oh iya. Itu nggak apa-apa. Ini kita punyanya dari 2018 kan? Nggih, ini 2018, Boy. Itu masa nama serinya tuh 2017 bulan Mei. Iya.